ida di'ak-di'ak ba maluk telespetadór sira hotu. Iha ohin loron, ita sei asiste no akompaña programa ida ho naran Bainaka Espesiál iha kanál Timor Post live streaming. Iha ne'ebé maka ohin loron ha'u iha bainaka rua, husi Child Fund, hamutuk ho belun sira husi Alumni Parlamentu Foin-Sa'e. Iha ne'ebé maka sira sei halo deskrisaun kona-ba programa no atividade saida mak daudaun ne'e sira implementa hela. Ne'ebé maka ligadu ho utilizasaun média, ne'ebé mak seguru liu. Nune'e maka husi implementasaun projetu ne'e rasik hanaran Project Swipe Safe, iha ne'ebé maka hakarak atu garantia joven no labarik sira utiliza média no asesu ba informasaun sira kredivel no seguru liu, no oinsá maka sira bele proteje sira-nia an hodi asesu ba média sira-ne'e sein hasoru risku ruma. Tanba ne'e maka atu hatene kle'an liután kona-ba programa hirak ne'e no implementasaun husi projetu saida mak sira hala'o durante ne'e, maka ha'u sei konvida ita-nia bainaka na'in-rua, dadeer di'ak ba señór na'in-rua. Ita-boot sira di'ak ka lae? Antes de ita kontinua hodi dada lia, ko'alia kona-ba programa ne'ebé mak daudaun ne'e sira halo, ha'u hakarak ita-boot sira atu halo introdusaun badak kona-ba ita-boot sira-nia an no husi ne'ebé. Di'ak, obrigadu. Ha'u-nia naran Alexandre Pires Mendes, nu'udar koordenadór ba projetu Swipe Safe husi Child Fund. Ha'u-nia naran Emiliano Assunção Soares, ha'u husi APFT, Alumni Parlamentu Foin-Sa'e Timor-Leste, hanesan koordenadór projetu ba implementasaun Swipe Safe. Tema ba ohin loron nian maka sei dedika ba Semana Globál ba Literasi Média no Informasaun. Ida-ne'e mak sai razaun ida Child Fund hakarak atu parseria ho Alumni Parlamentu Foin-Sa'e hodi implementa projetu ne'e rasik, ne'ebé maka ligadu ho utilizasaun média ne'ebé mak seguru liu. Di'ak, antes de ita tama ba konversasaun ne'ebé mak kle'an liu, ha'u hakarak atu husi parte Child Fund bele esplika ka halo deskrisaun badak kona-ba definisaun husi projetu Swipe Safe ne'e rasik. Di'ak, obrigadu ba tempu. Projetu, ha'u hakarak esplika uitoan kona-ba projetu Swipe Safe nia lala'ok. Projetu Swipe Safe ne'e seguransa online ninian, ne'ebé ke nu'udar abordajen temátiku ida, oinsá maka atu halo internet ne'e seguru ba labarik no joven sira. Entaun, projetu ne'e rasik dezenvolve inísiu iha nasaun Vietnam, iha 2017, i haree ba nia rezultadu katak projetu ne'e la'o di'ak, hetan rezultadu ne'ebé ke pozitivu tebetebes, entaun espalla mós mai iha nasaun Ázia Sudeste ninian. Entaun iha inklui Timor-Leste, Indonézia, Vietnam rasik, no mós Kamboja, iha nasaun haat. Agora daudaun implementa iha nasaun haat. Oke. Agora daudaun ita-boot sira foka loos hakarak atu garantia labarik sira hodi asesu ba média ne'ebé mak seguru liu. Nune'e maka ha'u hakarak atu husu tanbasá mak Child Fund no APFTL, ka Alumni Parlamentu Foin-Sa'e agora foka loos no ka toma ida-ne'e, toma atensaun loos ba asuntu ida-ne'e ka asuntu online, oinsá para asesu, joven sira bele asesu ba média ne'ebé mak seguru liu. Será iha risku ruma ne'ebé mak durante ne'e ita-boot identifika no sente katak ida-ne'e ne'e fó risku boot ba joven no labarik ki'ik sira? Di'ak, husi parte Alumni Parlamentu Foin-Sa'e Timor-Leste, durante ne'e implementa ona internet saudavel, daudaun ita bolu internet saudavel, inísiu 2016 até 2021. Tanba ne'e, Child Fund Timor-Leste mai ho programa ida-ne'ebé maka kuaze atu hanesan ho ida-ne'ebé maka durante ne'e la'o ona. Mós durante implementasaun de programa ne'e, ita hetan kazu husi partisipante sira ne'ebé maka sira fó sira-nia kazu la hanesan, depois de sira uza internet, sira hasoru risku sira iha internet. Tanba sira balun hatete katak sira seidauk iha koñesimentu oinsá atu halo seguransa ba uza internet ne'e rasik. Depois, APFTL mós iha survey ida, ita bolu dehan komportamentu adolexente no foin-sa'e ba uza internet. Ita halo parseria ho organizasaun joven Jekhat. Ne'e mak ita halo ona nia relatóriu ne'e iha 2022, hetan apoiu husi UNICEF. Ita-nia alvu ne'e ba iha joven ho adolexente husi idade 10 até 24. Tanba ne'e ita hetan númeru aas tebes, iha joven sira utilizasaun internet ne'e sira la hatene oinsá halo seguransa ba sira-nia iha internet. Ha'u-nia komentáriu sobre esta. Karik husi parte ChildFund hakarak atu aumenta? Sin, ha'u hakarak aumenta uitoan kona-ba ida-ne'e. Hanesan ohin ha'u hatete katak projetu Swipe Safe ne'e projetu rejionál. Entaun, iha 2022, iha peskiza ida ne'ebé ke hala'o husi universidade ida naran Western Sydney University, hamutuk ho ChildFund Australia, liuhusi ChildFund Timor, no mós Plan International Australia ninian, halo peskiza ida. Peskiza ida ne'ebé ke konvoka iha munisípiu sira, inklui Dili, iha Lautém, no mós iha Aileu. Iha peskiza ne'e rasik, nia rezultadu hatudu katak maioria labarik sira, 50% hatudu katak sira hetan abuzu wainhira sira uza, utiliza internet. Ida-ne'e primeiru. I mós iha peskiza ne'e rasik hatete katak risku sira ne'ebé ke seluk hanesan pornografia iha 32% ne'ebé ke hatudu husi ne'e. Tanba ne'e maka bazeia ba ida-ne'e, projetu Swipe Safe ne'e hanesan atu responde ba iha risku sira ne'ebé ke iha, oinsá atu eduka, promove ita-nia labarik sira no joven sira atu utiliza internet ho seguru. Bazeia ba risku sira ne'ebé ke peskiza husi ohin hala'o, Living Lab Research. Entaun, karik ita-boot sira bele esplika uitoan kona-ba prosesu durante ne'e, implementasaun husi projetu Swipe Safe ne'e oinsá? Ya, prosesu agora daudaun ita tama mai iha faze daruak, ita bolu T2. Ba faze primeiru nian, ita implementa ona ba iha munisípiu rua, iha Dili no mós Lautém. Ita-nia target ne'e ba joven ho idade 12 até 18. Tanba ne'e ita-nia target husi 12 até 18 ne'e ita bá liu iha nivel sekundáriu, iha eskola. Tanba ita haree maioria ita-nia alin estudante sira barak maka uza telefone, telemovel, hodi uza internet, asesu internet. Tanba ne'e, iha faze primeiru ne'e ita-nia partisipante mak ita fahe ona informasaun ba sira ne'e ho totál 837. Ne'e ita-nia totál mak ne'e, hamutuk feto iha 521, no mane iha 314. 314. I ita-nia planu ba oin, ita sei implementa ida-ne'e ba iha eskola, no mós ba inan-aman sira, tanba hanesan ita hotu hatene, inan-aman sira, sira okupadu liu ho sira-nia servisu, sira-nia atividade diária, tanba ne'e atu mobiliza sira hodi ita fahe informasaun ne'e, ita sei hetan dezafiu ba ida-ne'e. Ha'u mós hakarak hatutan tan uitoan iha prosesu oinsá atu implementa projetu Swipe Safe ne'e rasik. Iha inísiu ita konvoka ema bolu workshop konsultivu, ne'ebé ke ita konvida mós husi parte relevante sira, parseiru xave sira, hanesan husi parte Ministériu Edukasaun, i mós husi parte INDICA, ne'ebé ke ita hatene katak órgaun ne'ebé ke área servisu foku liu ba iha direitu labarik ninian, inklui mós ho parseiru sira seluk. Iha prosesu halo konsultasaun dahuluk, ami hetan feedback, rekomendasaun ne'ebé ke mai, oinsá maka Swipe Safe bele implementa iha eskola sira. Ida-ne'e maka rekomendasoens ne'ebé ke ami hetan, ami halo iha Dili, inklui mós ho iha Lautém, iha munisípiu rua. Área rua ida-ne'e maka nu'udar fatin implementasaun ba iha projetu Swipe Safe. Bazeia ba ida-ne'e maka ami hala'o fila fali identifikasaun ba eskola sira iha sekundáriu, oinsá hamutuk ho ami-nia parseiru APFTL atu implementa projetu ne'e rasik. Hanesan saida mak señór na'in-rua ko'alia ona, no mensiona tiha antes katak projetu ne'e hakarak foka liu ba joven sira, espesialmente ho idade 12 até 18 ka lae. No iha ne'ebá hakarak duni atu garantia oinsá maka sira bele asesu informasaun di'ak no dook husi risku sira. Nune'e maka ha'u hakarak atu ita-boot sira bele fó fundamentasaun liután, ko'alia kona-ba objetivu prinsipál, além de hakarak atu garantia utilizasaun média ne'ebé mak seguru, iha tan objetivu prinsipál seluk ne'ebé maka ita-boot sira identifika? Sin, ne'e pergunta ne'ebé kapás tebes. Tanba hanesan ohin ha'u dehan katak Swipe Safe ne'e hanesan abordajen sistemátiku ida atu foka ba iha internet seguru. Entaun, ita iha ona ita-nia módulu rasik Swipe Safe nian, atu bele hanorin ita-nia labarik sira ho idade 12 to'o 18, ne'ebé ke ita implementa iha eskola sekundáriu, oinsá atu utiliza internet ho responsavel. I mós oinsá sira bele identifika risku sira, hanesan ohin ita temi intimidasaun sibernétiku, ohin ita temi kona-ba pornografia, oinsá sira bele hatene atu xave konfigura ba risku sira-ne'e atu labele afeta ba sira. I mós la'ós ida-ne'e de'it, ita mós iha módulu ne'e rasik ba inan-aman. Oinsá ita bele fó treinamentu ba inan-aman, sira bele toma konsiderasaun, bele fó atensaun ba sira-nia oan wainhira uza média sosiál. Iha plataforma haat ne'ebé ke ita uza iha treinamentu ne'e, maka hanesan TikTok, Facebook, Messenger, ida-ne'e, ne'e mak ita uza iha ne'ebá. Além de ida-ne'e, ita-boot hakarak atu garantia katak implementasaun projetu ne'e além de online, será iha mós implementasaun ba atividade ruma ne'ebé maka diretamente ita liga ba iha parte offline nian ou buat ruma hanesan ne'e? Iha. Iha parte, primeiru mak ita halo hanesan ohin ha'u dehan katak, primeiru ita atu halo edukasaun ba labarik sira iha meio online. Será que offline ne'e wainhira sira hasoru malu, labarik sira bele hasoru malu direta. Maibé, bazeia ba peskiza ne'e rasik hatudu katak 50% iha Timor ne'e labarik sira hetan abuzu. Abuzu oin. Ezemplu kazu ne'ebé ke foin daudauk akontese, wainhira ema ida posting iha Facebook, ema hetan trata. Ema hetan komen ne'ebé ke negativu tebetebes. Entaun, ita hanorin oinsá labarik sira bele sai ema ne'ebé ke responsavel, wainhira sira kompartilla informasaun ruma iha média, sira tenke analiza katak ninia fonte informasaun ne'e kredivel ou lae. Ida-ne'e mak importante de'it tan oin. Entaun, iha prosesu ne'e rasik, katak iha projetu ne'e ita atu haree oinsá atu bele buka oportunidade atu integra módulu ne'e ba iha sistema nasionál. Ida-ne'e mak prosesu advokasia ne'ebé ke CFTL hamutuk ho ami-nia parseiru APFTL atu haree kona-ba ida-ne'e ba oin, tempu oin mai. Oinsá mak governu bele rekoñese. Ita bele ko'alia iha ne'e de'it, maibé oinsá maka ida-ne'e bele sai nu'udar sistema nasionál nian. Depois ita-nia haree ba ida-ne'e, tanba ita haree agora daudaun, era ida agora, teknolojia ne'e la'o avansadu loos, i nia okupa tiha ita-nia tempu, ita-nia konsumu iha média, saida mak ita konsumu, ida-ne'e maka sei fó rezultadu ba ita-nia utilizasaun internet. Karik ita konsumu informasaun sira la loos, sei kolan tomak ho informasaun ne'e la loos. Haree ba ida asuntu ida-ne'e, tanba ne'e maka Swipe Safe ne'e, nia importante loos, atu bele fó koñesimentu no ba ita-nia joven sira, mós ba inan-aman sira. Ne'ebé maka labele husik oan sira uza internet mesak. Logístika sira ne'ebé ita reforsa. Atu reforsa hanesan. Entaun, aleinde implementasaun projetu ne'e liuhusi atividade hanesan sensibilizasaun no mós treinamentu, karik iha tan atividade balu ne'ebé maka Child Fund no mós alumni Parlamentu Foin-Sa'e fornese durante implementasaun ida-ne'e? Sin, iha atividade oioin ne'ebé ke SWIFE iha. Iha atividade prinsipál maka oinsá fornese treinamentu ba iha labarik sira ho idade 12 to'o 18. Ida-ne'e prinsipál. I segundu maka oinsá atu fornese formasaun ba mós inan-aman. Ida-ne'e segundu. I terseiru maka atu halo advokasia ba iha parte relevante, atu tau importánsia ba iha risku sira ne'ebé ke agora daudaun ita-nia joven sira enfrenta iha sosiál media. I mós atividade seluk ne'ebé ke CFTL, Child Fund Timor-Leste, hamutuk ho APFTL halo maka atu disemina informasaun liuhusi media, liuhusi kanál sira ne'ebé ke eziste iha Timor. Atu nune'e ema bele hatene katak, atu nune'e ita bele hatudu katak agora daudaun ita iha situasaun ida ne'ebé ke perigu tebetebes. Oinsá inan-aman parte hotu-hotu bele kontrola ba iha online, seguransa online nian. Di'ak. Iha pergunta tuirmai, ha'u hakarak atu dedika ba parte Child Fund nian. Hanesan ohin ita-boot sei mensiona ona katak iha ne'ebá mós ita-boot kolabora ho organizasaun balu, no iha parte ministériu nian mós. Ha'u hakarak atu husu uitoan kona-ba relasaun entre Child Fund no mós alumni Parlamentu Foin-Sa'e. Tanba sá husi parte Child Fund nian hakarak atu deside ka eskolla alumni Parlamentu Foin-Sa'e sai hanesan parseria hodi implementa projetu ne'e rasik? Di'ak. Dezde inísiu, wainhira atu implementa projetu Swipe Safe ne'e rasik, ami halo ona asesmentu ba organizasaun ne'ebé ke servisu iha área protesaun ba labarik, liuliu ba iha área joven sira. Iha organizasaun lubuk ida ne'ebé ke servisu iha ne'ebá, maibé iha ami-nia avaliasaun, iha ami-nia prosesu avaliasaun ne'e rasik, ami haree katak APFTL iha esperiénsia maka'as. Servisu sira iha programa ida naran katak Internet Saudável, sira iha esperiénsia ida-ne'e, tanba ne'e mak aparte tebes ho ami-nia projetu Swipe Safe, ami hili sira sai ami-nia parseiru. Será que sira iha esperiénsia, sira mós iha rekursu umanu ne'ebé ke iha, labarik joven sira ne'ebé ke espalla iha territóriu tomak. Liuliu iha kontestu Swipe Safe nian ne'ebé ke implementa iha Dili ho Lautém, sira iha estrutura ne'ebá. Ida-ne'e maka ami husi CFTL hakarak tebetebes servisu hamutuk ho APFTL. Obrigada. Ha'u hakarak atu haklaru liután kona-ba ohin alvu ka sai hanesan target maka ita-boot sei target ba ema 12 até 18 anos. Maibé iha ne'e bele esplika klaru liután kona-ba ita-boot sira-nia target ne'e rasik no markasaun tempu ne'ebé mak iha hodi implementa ba projetu ida-ne'e? Di'ak, iha target ida 12 to'o 18 ne'e, hanesan ohin primeiru ha'u ko'alia. Ita hatene katak ita-nia joven sira, sira iha momentu ida atu agora daudaun sira atu espresa saida maka sira sente liuhusi ida maka internet. Tanba ne'e, husi survei ne'ebé maka APFTL ho organizasaun joven seluk halo kona-ba ida komportamentu adolexente no joven sira ne'e, hateten katak iha idade ida 12 to'o 18 ne'e, iha kuaze 69% maka sira uza internet, maibé iha hela, hanesan fó, inan-aman sira fó bandu ba sira. Fó bandu ba sira katak labele haree iha área ida-ne'e, haree iha área ida-ne'e, signifika katak sira seidauk iha konsiénsia oinsá atu uza internet ho ida seguru ne'e, atu buka informasaun ne'ebé maka loloos, buka informasaun ne'ebé mak kredivel, sira sei iha faze ida, sira hatene oinsá atu uza internet ho ida loloos ne'e. Tanba ne'e, ita-nia target ne'e atu fó informasaun ne'e ba sira, atu bele sai sidadaun ida ne'ebé maka uza internet ho loloos. Ami-nia razaun hanesan ne'e, karik reforsa tan. Oke, ha'u hakarak reforsa tan katak ita-nia alvu ne'e, hanesan ohin kolega husi APFTL ko'alia, ita hakarak haree liu ba iha, tanbasá mak ita foka ba eskola. La'ós ba iha ema em geral. Tanba ita-nia hanoin oinsá seguransa online ne'e governu bele haree hanesan importánsia tebetebes. Oinsá atu bele foti ida-ne'e ba iha prosesu ne'ebé ke ita bolu integrasaun la'ós de'it ba. Seluk mak ita sei uza CAP survey, CAP survey. No ikus liu maka ita monitoring fali, ita monitor labarik sira, oinsá sira-nia, ita sei atu halo istória susesu ida, istória susesu ida, depois de sira tuir formasaun SwipeSafe, i to'o sira tuir tiha ne'e sira-nia mudansa oinsá. Ita sei envolve fali joven sira, hodi halo sira-nia istória susesu ba formasaun SwipeSafe. Iya. Além de ohin hanesan kolega husi APFTL sei esplika, sasukat ida ita atu haree maka ita atu monitora mós iha média, rede média sosiál nian. Depois de implementasaun SwipeSafe iha munisípiu, liuliu iha munisípiu rua, Dili ho Lautém, ita haree ninia persentajen abuzu ne'e sei maka'as ka tun. Ida-ne'e mós hanesan sasukat ida ne'ebé ke ita bele haree fora de ida-ne'e. Husi esplikasaun sira ohin nian, ita-boot sira mensiona barbarak katak implementasaun projetu ida-ne'e iha rejiaun, iha rejionál nian ne'e ba iha nasaun haat, depois iha ita-nia país rasik ita-boot sira implementa ona iha munisípiu rua, maka Dili no Lautém. Tanba ne'e maka husi parte ami hakarak atu husu tanbasá maka ita-boot sira hili ka deside atu fó formasaun, treinamentu ka foka uluk iha munisípiu rua ne'e. Sin, obrigadu. Hanoin kona-ba tanbasá maka ChildFund Timor-Leste hili Dili ho Lautém nu'udar área implementasaun. Primeiru maka ha'u refere hikas fila fali ba iha peskiza. Peskiza ne'ebé ke ita halo, ne'e rezultadu ne'ebé ke halo iha munisípiu momentu ne'e halo sampling, random. Ne'ebé ke halo iha Dili, iha Aileu, no mós iha Lospalos, Lautém. Iha ne'ebá ita hatudu katak primeiru, númeru persentajen ne'ebé ke 50% ne'e mai husi fatin rua ne'e. Tanba ne'e mak ita implementa, razaun fundamentál ita halo implementa ida-ne'e. Iha workshop konsultivu inísiu ninian hamutuk ho parseiru sira, sira husu oinsá maka bele implementa ba tan fatin sira seluk, munisípiu sira seluk. Maibé ho razaun katak ChildFund hanoin katak fatin rua ne'e, ita haree nia rezultadu. I depois de rezultadu, se karik governu rekoñese ida-ne'e, ne'e hanesan projetu ka programa governu nian, ita bele hanoin mós ba fatin seluk. Obrigadu. Ko'alia kona-ba atividade barak ne'ebé mak ita-boot sira realiza, husi ne'ebá hanesan formasaun, halo advokasia, sensibilizasaun no seluk-seluk tan. Entaun, oinsá maka ita bele deteta ka identifika katak sira mais ou menus aprende netik buat ruma, ka iha netik koñesimentu ruma depois de hetan treinamentu ida-ne'e? Será além de ita hetan ka halo pre-test no post-test, iha buat ruma ne'ebé mak ita-boot sira halo tan? Sin, iha meiu seluk mak ita halo, ita tanba formasaun ne'e sira pratika direta, sira pratika direta uza smartphone, hodi tama ba aplikasaun haat maka ohin bake sai fa'an Timor hanesan Facebook, Instagram, TikTok, no Facebook Messenger. Ita haree, ne'e ita uza meius ida observasaun liuliu ba fasilitadór sira. Sira haree katak formasaun ne'e ba joven hirak mak partisipa ne'e, iha mudansa de sira halo, hanesan ohin sira halo denúnsia, sira relata kazu ruma, sira blokeia akun ruma, ne'ebé mak sira la. Ne'e meius ida mak ita uza ne'e mak ida-ne'e, meius de observasaun. Durante ita-boot sira realiza atividade barak, halo parseria no kolabora hamutuk, iha ne'ebá ita-boot sira identifika hanesan buat ruma ne'ebé maka destake ka sai hanesan barreira, sai hanesan dezafiu sin, dezafiu ka destake ruma ne'ebé maka ita-boot sira durante ne'e hasoru, durante iha implementasaun projetu ne'e rasik? Sin, iha dezafiu barak mak ita hasoru iha terrenu, depois de ita implementa projetu ne'e. Ida maka ita-nia tanba formasaun ne'e prátika ho smartphone, signifika ita sei uza internet. Iha Dili no Lautém, dezafiu boot ida maka ita-nia liña de internet ba prátika ho aplikasaun haat ne'e, ne'e ita-nia liña ne'e fraku tebes. Ne'ebé nia sai hanesan hambatan ida, hambatan ida, sai hanesan dezafiu ida ba ita-nia implementasaun short training ne'e. No ida seluk maka kalendáriu eskola, iha faze dahuluk ho faze segundu ne'e, ne'e xoke loos ho kalendáriu eskola ne'ebé maka ita-nia edukasaun halo ona. No ida seluk maka ba inan-aman sira, ne'e sai dezafiu tebes ba implementasaun projetu Swipe Safe ne'e, tanba inan-aman sira, sira iha sira-nia atividade rasik, atividade diária. Tanba ne'e atu mobiliza sira hodi mai partisipa, hodi tuir formasaun Swipe Safe ne'e iha eskola difisil. Ne'e ita bá koordena ho manorin sira, sira hato'o kestaun ida-ne'e, katak sira atu mobiliza inan-aman sira hodi mai partisipa iha formasaun ne'e difisil loos. Ami dezafiu sira mak, ya, husi parte FFTL hasoru ne'e karik, husi parte Child Fund, ya? Di'ak, APFTL hanesan implementadór, sira hatene liu iha kampu. Iha kampu. Ha'u hakarak hatutan tan de'it tanba iha dezafiu ne'ebé ke ita identifika inísiu. Iha ida maka ita halo asesmentu, husi Child Fund hamutuk ho APFTL halo asesmentu ba iha eskola sira. Atu haree kona-ba kondisaun eskola sira favoravel ka lae ita atu halo treinamentu iha ne'ebá. Será que kona-ba liña internet, internet ne'e iha ka lae, iha ne'ebá iha eskola iha ka lae, ida-ne'e ita haree dezafiu sira ne'ebé ke iha. I mós ita haree espesífiku liu ba iha oráriu eskola ninian. Desde inísiu ita haree katak ita hakarak halo iha fora de horas normál, ka iha estrakurrikulár, kurrikulár ninian. I iha eskola balu ne'ebé ke sira aseita, dehan katak ita-boot sira bele mai, ami iha oportunidade ba iha subjek ne'ebé ke sira hanorin, hanesan mídia dijitál, sira iha oras ida-ne'e, entaun sira haruka ita-nia fasilitadór sira bele tama iha ne'ebá, aproveita tempu bele hanorin iha ne'ebá. Ne'e dezafiu ne'ebé ke oinsá ami-nia fasilitadór sira, APFTL ho ami-nia fasilitadór sira ne'ebé ke fasilita treinamentu ne'e, bele kombina oráriu ho di'ak iha eskola sira iha terrenu. Kada vez ke iha tan dezafiu ruma iha ne'ebá. I mós distánsia ba labarik sira oinsá, iha, se karik iha estrakurrikulár sira mai ka lae, ida-ne'e mós dezafiu ne'ebé ke ami hasoru durante ne'e. Loos, loos. Entaun, iha implementasaun projetu ne'e rasik, projetu ne'e ho nia markasaun tempu ne'ebé mak dehan katak ho durasaun tinan 3 loos. No agora daudaun implementa ona durante fulan 3. Ita-boot sira sente katak, tuir ita-boot sira-nia observasaun, ita-boot sira sente katak iha ona progresu di'ak ne'ebé maka ita-boot sira lori liuhusi projetu ida-ne'e? Ha'u hakarak fó koresaun uitoan kona-ba implementasaun. Projetu ne'e hahú iha tinan kotuk. Iha 2022, iha fulan Jullu, iha 1 de Jullu. Ne'ebé agora ita tama ona ba iha tinan daruak nian. Tinan daruak. Iha implementasaun treinamentu ba labarik sira, ita hahú iha tinan daruak. Ne'e maka foin fulan tolu ne'e. Oke. Konfirmasaun kona-ba ida-ne'e. Oke. Mais ou menus iha progresu ruma? Sin, ida-ne'e kona-ba progresu ami iha ona dadus, ne'ebé ke husi APFTL rasik, ne'ebé ke nu'udar implementadór sira fasilita ba iha ohin maun Temi, katak iha 837 estudantes ne'ebé ke partisipa iha Swipe Safe, treinamentu Swipe Safe nian. I husi dadus ida-ne'e, ita sei avalia, ita sei uza métodu CAP survey, ema bolu CAP survey, atu haree kona-ba koñesimentu, atitude, prátika labarik sira-nian, para atu sukat, hanesan sukat ida, atu sukat katak iha mudansa ka lae depois de sira tuir formasaun. Atu projetu ida-ne'e labele mate depois de implementasaun iha tinan tolu nia laran. Entaun, saida maka ChildFund no mós aban Parlamentu Foin-sa'e hakarak atu halo, hodi nune'e nafatin garantia sustentabilidade husi projetu ne'e rasik iha futuru oin mai. Atu nune'e nia labele mate de'it iha kurtu prazu nian, maibé mós até longu prazu. Iya, ha'u hanoin ida-ne'e maka ita hotu ninia hanoin. Dehan oinsá projetu Swipe Safe bele kontinua, ka atu garante nia sustentabilidade. Tanba ne'e maka iha ami-nia nivel de programa ne'e rasik, projetu ne'e rasik, ami iha planu atu halo advokasia, hanesan ohin ha'u temi. Advokasia oinsá atu integra módulu Swipe Safe ninian ba iha sistema nasionál. Tanba ne'e maka ami identifika ona, ami servisu hamutuk. ChildFund ho APFTL la'ós servisu mesak. Maibé ami parseria ho stakeholders, hanesan Ministériu da Edukasaun, oinsá atu haree kona-ba ida-ne'e, atu haree katak, oh, Swipe Safe ne'e importante tebetebes. Módulu ne'e importante tebetebes. Mas ida-ne'e prosesu. Ami hatene katak ida-ne'e prosesu. Advokasia la'ós han tinan ida tinan rua, ne'e prosesu. Ne'e, maibé ami iha esperansa nafatin atu garante ida-ne'e, atu oinsá bele hatudu rezultadu. Importante mak rezultadu ne'e tenke iha. Sin. Ha'u hanoin, atu projetu ne'e nia sustentabilidade ba oin labele paradu, hanesan ohin husi parte ChildFund, maun Alex hato'o ona, katak ita sei halo advokasia atu integra módulu ne'e ba kurríkulu nasionál edukasaun nian. Atu nune'e módulu ne'e bele kontinua, ita fó koñesimentu ne'e ba ita-nia alin, ita-nia oan, ita-nia bei-oan sira maka sei. Ha'u hanoin atu nune'e hanesan ne'e. Obrigadu. Oke. Tuir ha'u-nia hanoin programa ba ohin loron nian atu besik to'o ona nia rohan. Tanba ne'e maka ha'u hakarak atu halo de'it rezumu badak, katak ohin ne'e ita-nia bainaka husi parte ChildFund nian no mós alumni Parlamentu Foin-sa'e mai hamutuk ona ho ita, ne'ebé maka hakarak atu ko'alia kona-ba atividade ne'ebé maka sira daudaun ne'e halo, ne'ebé maka foka loos ba oinsá atu garantia utilizasaun média ne'ebé mak seguru liu, liuhusi plataforma oioin, liuhusi treinamentu, formasaun, advokasia no seluk-seluk tan, no além de halo parseria entre parte rua ne'e de'it, maibé iha mós parseria ka kolabora mós ho stakeholder sira balu-balun tan, hanesan husi parte ministériu nian, organizasaun seluk tan, hanesan INCA no seluk-seluk. Tanba ne'e maka ha'u hakarak atu husu, antes de ita taka ita-nia sesaun ba ohin loron nian, karik ita-boot sira iha mensajen ruma ne'ebé maka ligadu ho protesaun labarik no joven nian iha meiu online. Di'ak, mensajen husi ami ChildFund mak ne'e. Tanba ita ko'alia kona-ba seguransa online ba labarik no joven sira, la'ós ChildFund de'it. Ida-ne'e responsabilidade ita hotu nian. Oinsá atu proteje ita-nia oan sira, ita-nia alin sira, atu seguru husi iha meiu online nian. Tanba ne'e maka husi ChildFund nian ami esforsu nafatin. Hamutuk ho ami-nia parseiru implementadór APFTL, esforsu nafatin atu halo advokasia ba iha parte governu nian atu tau importánsia. Tanba i mós ami iha hanoin ida maka oinsá ba oin ami bele mós fornese treinamentu la'ós de'it ba inan-aman, ou ba labarik sira, mós ba ema ne'ebé ke servisu iha área protesaun labarik nian. Para atu bele hetan koñesimentu kona-ba ida-ne'e. Ida-ne'e maka ami. Obrigada. Karik husi parte APFL. Ha'u-nia mensajen badak husi APFL. Atu dehan de'it, sai sidadaun ne'ebé maka di'ak ba uza internet ne'e importante loos ba ita-nia dezenvolvimentu nasaun nian. Di'ak, ida-ne'e maka ita rona hamutuk ona esplikasaun no hanoin husi ita-nia bainaka na'in-rua, no agora daudaun ita to'o ona sesaun nia rohan. Nune'e maka ha'u hakarak atu hato'o ha'u-nia obrigadu tanba marka tempu ona iha loron ohin no bele fahe netik ita-boot nia tempu sira hodi fahe ho públiku. No ha'u-nia dadeer di'ak ba belun no maluk telespetadór sira hotu. Espera ita-boot sira kondisaun di'ak nafatin, no atentu nafatin ho programa sira ne'ebé maka Timor Post sira publika. Obrigadu.